Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói aijja hodin beci zoruri ar alok alok zagar hóbor loi házir ói foila cúruttu Iran loi de Gazar bade ziín riport ókkol asé Amerikar loi taallukat gorí din hoiyum, yá bade fura duniyaittú kissú dhoóñr dhoóñr riport ókkol alok alok zagar, Japan ottú loi cúru gorí Racia bái zaiyóre ekkore Venezuela bái aiccúm de. Tói foila cúruttu onora riport ziyán hoiyum óilde, íin óilde Gazar bade ziín asé íinor hoiyum. Tói hás gorí yóre Israile Gazar ore giyé de din ibár mazé hámla goijjé bái. Hámla endilla hotornak hámla goijjé de bái, giyé de din ibár mazé yó 21 zon lóti manúic mara giyé bái. Foila ekku hámla mazé 20 zon manúic mara giyé, yá bade abar hámla mazé arek zon alok gorí manúic mara giyé. Duni bekkúne mili 21 zon lóti manúic giyé de din ibár mazé mara giyé bái. Tói Israile fura saf bái hámla gora barai diyé de yián saf gorí buzá zar. Onora só, udinna 31 zon manúic mara giyé, giyé de din ibár mazé abar endilla 21 zon manúic mara giyé bái. Só só hondilla cúru gorí dile. Tói bái 38 zon foijjonto manúic gail goijjé, 21 zon manúic mara giyé, 38 zon foijjonto manúic gail óiye bái. Tói ceasefire gorí bade bái total manúic 556 zon foijjonto manúic mari félaiye ceasefire gorí bade. Yá bade 1500 foijjonto manúic endilla gail goijjé, 717 wá foijjonto endilla mora body, furan body re recover goijjé, mane lac faiyé. Tói bái Iranor babote kini gorí agor hóbor asé, kiyólla hoilé Iranor drone uggwá Amerikaye mari félaiye de íbar babote onorar hoiyum, onora fúniba. Spelling guna goijjum. Tói hás gorí onora foila cúrut areggwá zibá maiyafuwa dekór, íba uggwá dhaktor bái, íba de ar íba zor fare bái, Israile kidnap gorí félaiye bái Gazattún. Íbare de íba zor fare, íba dhaktor bái. Tói Israil bái só só gail manúic asé, kintu dhaktor ókkole ki gorí félar, endilla ya gorí félar. Ar MSF zibá NGO asé, MSF onora bekkúne sino. Íbare yó Israile ban gorí diye bái, MSF Gaza mazé kiyólla ban gorí diye fare né? MSF zibá asé, e NGO íbar torfóttu íbare hoiyé de Israile, endilla Gaza ze manúic ókkole zedún detail asé, nam garam zeto dilla detail asé, bekkín añáráre de hoiyé Israile maigge. Tói MSF zibá asé, íba hoódde no diyum añára. Añára Gazar manúic ókkolor honó detail tuáñra no diyum, en zeto mana goijjé, mana goijjé moto Israile MSF zibá asé, íbare ban gorí dile. Tói NGO ókkolore ban gorí der, dhaktor ókkolore kidnap gorer, dhaktor ókkolor foribaroreyó, mane góror manúic ókkoloreyó kidnap gorí félar Israile bái. Munmar Gazar bái ekku atteng sára banai félar Gazar manúic ókkolor. Honó atteng sára. Tói bái házir ekkán sobse beci dhoóñr onora só sóbir mazé beci sinta lage de hóbor bái, hás gorí Baitul Mukaddasor mazé musolmanore tó zaite no der bái, kintu bái hár din házar házar Yohudi ókkol bái Baitul Mukaddasor mazé keéngori só bái. Baitul Mukaddasor mazé bái, in Arob dec ókkol bái sairó tó keéngori saite ki bái, onora uggwá báfo na, onora tó hondilla lager gar bútore Baitul Mukaddasor mazé bái sairó tó bútore bútore góli onora keéngori só Yohudi ókkole, onora tó bútore keén lager. Tói Arob decóttu dec ókkol sairó tó asé, kintu keén laga foitto. Tará hoiyódde horai félaiyé, malla Baitul Mukaddas ekkán, illa, Folostinor mazé asé de bái. Ebe nizam, honó hotá dóre, házar házar Yohudi ókkol daily goler nele, kintu musolmanore golte no der bái, Baitul Mukaddasor mazé. Tói bái, hás gorí yóre West Bankor hálot hondilla, Gaza tó hámla gorát asé, gór-dor báñgat asé, onora só West Bankor mazé yó alok alok zaga mazé manúic ókkol giraftar gorer, endilla mare foredde dhangor endilla shooting mare shoot gorí mari félar, hon hon tiyat mari félar, giraftar gorer, giraftar, kintu gór-duar ókkol de báñger, munmar zulum, mane Gazattún baró beci soler bái. West Bankor mazé beca beci zulum gorer, beca beci gór-duar ókkol báñger, zaga ókkol kobza gorí félar West Bankor mazé. Endilla mane zare fare tare mari féla foredde, tare mari féla, dóri golai féla foredde, tare golai féla, honó hosúri nai. Bos ítara Folostini manúic ókkolor hosúri ekkán, yián óilde ítara Folostin ódde yián, ítarar hosúri ói giyé de. Israil ó Folostini óile óiye bái, gura ógoi, bura ógoi, hoicca ógoi, honó ki ane maiyafuain ógoi, loi zai ziyolot golai bái. 7 bosór zai fuain ódde bái, Israil ziyolot manilla bout asé. Israil ziyolot mazé honó kanun nai bái, totri fuaindóre ziyolot di ar honó hosúri yó nai, inottu fuain. Honó hosúri sára, hosúri ki hoidde onora barbar Folostinor manúic, Folostini de tálla, yián ítarar hosúri óiye. Tói bái, hás gorí Lebnanor mazé Israile hámla gorát asé, ací foijjonto Lebnanor mazé alok alok zagar mazé Israile drone ókkol golai diyóre jasusi ókkol gorer bái, onora só. Uggwá drone ere sóbir mazé, screenshotor mazé dahá zar, uggwá drone. Drone bái, onora só, yalla amattú manúic ókkol duizone drone íba sar. Israile drone íba de Lebanonor maincé bái no dhorar de. Kiyólla no dhorar de bái, yián hoilé házar házar manúic bái Lebanonor mari félaiyé. Ací foijjonto gura 50-60 házar manúic displace gossé. Ítara hoi fare, Israile hámla añára duilleyó gorí dibo, hámla gorí dile boi tákile goríbo. Etolla bái manúic ókkol dúke giyói giyói dibo, mani íba uggwá ki bidecani mori giyói dibo. Ítara hoódde ki añára duilleyó moijjum, óilleyó moijjum, en hoi bái drone ore, bebmaci uttú bodo drone, Israel drone ai fakka de, kintu bái no lorer de, aró oi mikku añci añci sai táke manúic une. Kiyólla? Ítara onoráttu zendilla Folostin manúic ókkolore marer, Gazat edún moijjé, edún moijjé, fottí din onora fúnodde añár hóbor. Illa aró hóbor ókkol fúnodde asé. Onoráttu uggwá bútore bútore bidecani mari no zagói. Toi yá endilla wa, fottín goródde hámla Israile, fottín goródde hámla, fottín guli, fottín féladde misail, fottín féladde drone. En hoiyóre bái ar Folostin manúic ókkol mane Gazar homos, sorry, Lebnanor manúic ókkol yó, endilla Gazar manúic ókkol, ítara to bedisani mari giyói. In ítara to kéluna dóli giyói mora hodin. Hétolla bái Israel drone dekíle ar no lore. Tíyai táke, ziyót asé boi táke. Endilla bái boi táke, kintu bái ekkán hotá yián buzáite saidde, Israel asé foijjonto jasusi goríbolla buli Hizbullah guruf or thíkana ókkol tuaibólla buli ore, Hizbullah guruf or activity ókkolor nozor rakíbolla buli asé foijjonto jasusi ókkol Lebanon or gorát asé. Kintu bái fura duniyai sai táke, Arob dec ókkole sai táke, bái ekkán dece arekkán decor bútore endilla jasusi goríbolla buli honó drone endilla golai di no fare ejazot sára. Tó bái, onorare Iranor babote hóbor zin asé, hín hoiyum, kintu foila cúrut añí drone uggwá zibá félaiye, íbar babote no hoiyóre, agottú kené gorí nuclear babote zibá hotá solibo bái, íba hoçé solibo, yián ekká añí onorare hoi. Tó bái, hás goríyore nuclear babote zibá hotá solibo, íba solibo de bái Omanor mazé, Turkir mazé no, Turkir mazé solibo hoiyóre Amerikaye hoiyé de. Buijjó niya? Turkir mazé solibo hoiyóre Amerikaye hoiyé de. Irane hoódde, amma, amma, tói ne, Iranor gín bái, Irane bái Amerikar hotár bái bilkúl mane de dehá no zar. Turkir mazé solibo, Irane hoódde no háribo, Omanot solibo de. Eén gorí Amerika hoódde thík asé, tui zeén hoós. Irane zeén hoó bái, ódde ehón hoçé solibo de, Omanot solibo, hoóñtte solibo? Cúkkurbare. Hoóñtte bái, cúkkurbare Omanor mazé Iranor, onora dekó de sóbir mazé duizon ekká ekká fissá fissá ói táke diya. Íte loire, mane Iranor foreign minister loire Amerikar advisor zibá Donald Trump advisor asé, íte loi ítara mane duniyar uggwá mane neta hísabe tákibo de, tara tara hotá hoibo hoçé Omanor mazé bái. Tó bái, hás gorí ore ede Arob dec ókkolore dhaikil. Arob dec ókkolore Turkiye dhaikil. Tó Irane hoódde ede Arob decor honó zorurot nai. Ede añára zeto hotá hoiyum ede Arob dec ókkolore, Irane hoódde Arob dec ókkol ede no aibo. Amerika loi añára direct ki hoiyum, Oman tákibo mazé, direct hotá hoiyum, ede Arob dec no aibo. Tó onora hoiba de ekkán Iran musolman dec bade Arob dec ókkolore kiyólla no aito hoiyé de? Onorattú sual hoiyé de, hoiyé de kiyólla no aito hoiyé, hoilé bái, Israel edde Amerikaye zendilla Iranor ballistic missile ore no sa. Iranor ballistic missile ore bilkúl no banaibólla buli mana gorer Amerika edde Israel, exactly endilla Arob dec ókkole bái Iranore ballistic missile ókkol zin lamba dure za missile ókkol asé, ín no banaibólla buli bái Arob dece mana gorer Iranore. Étolla bái Irane ítarare no dhake de, Arob dec ókkole ede hotá hoibar somot no dhake de. Tó bái hás gorí Amerikaye ehón ki goijjé hoilé ballistic missile edde zin alak alak group ókkolore support gore, ínor babote hon Amerikaye hotá no hoór. Amerikaye hoódde ín zeén óibo goi ne, age to Amerikaye demand tinnán sairgán rakkíl. Hon tinnán, mane ballistic missile ókkol, yar bade endilla proxy group ókkol zinore support gore Irane, ínore support no goríbolla buli hotá hoil. Kintu hon Amerikaye sirif ekkán goredde demand, yían óilde enriched uranium, zin uranium ókkol nuclear banaibólla buli asé, banaiyé de asé, ín hon ekkán decor mazé di félaile, Amerikaye hoódde dur goille óibo, e dur goille mamala ki ói zaibo, thík ói zaibo goi. En hoiyé Iran hoódde, accá thík asé, añára uraniumor babote hotá hoibolla Amerika loi toiyar así, ya hotá zin hoibo Amerika loire, Iran loire, ín óilde enriched uraniumor babote hotá hoibo de. Ballistic missile or babote honó hotá Amerika loi Israel no solibo. Buijjó né bái? Honó missile, ballistic missile or babote Amerika loi Israel honó hotá no solibo. Sirif ki solibo de? Sirif solibo de ballistic uranium or babote. Tó bái, Amerikaye hoódde uranium zin asé bái, ínore Turkire di félaito hoór. Mane per minute Turkire di félaibolla hoiyé, kintu bái Irane agottú hoi félaiye. Irane hoódde añára uranium zin asé, zeddún añárattú zorurot lage eddúr rakíyum, yar bade ar zedún mane nuclear banaibolla buli zeddún zorurot bec asé de, ínore añára Raciare dibolla toiyar así. Mane Raciare diyum de. Uranium zin asé ín, nuclear banade uranium zin asé ín, Turkire no diyum, Raciare diyum de. Diya deil mutabek óddo óile, deil mutabek óddo óile Raciare diyum de, en hoiyé bái, Iranor torfóttu hoiyé bái. Te ebar deil ma zin honnán hoó hondilla ín cúkkurbar din buza zaibo. Bái, ín óilde agottú Iranottú hoiyé de hotá de, Amerika agottú hoiyé de hotá de, Iran agottú hoiyé de hotá zin asé, ínore hoiyé diya. Tóbe hás gorí ore añí onorare foila zin hoiyí bekkín detail fúnile, cúndor gorí detail bái, endilla gorí hoó fore honó ekkán jinis añí tui añí hoiyí fán lade. Ya fottekka report dán dán hoiyé, kini kini asé din hoiyé zale ehón hoi félai fari, kintu bái asól jinis ín buzar ta zai buzi no fariba. Tóbe hás gorí drone or babote ziba Amerikaye félaiye, íbar babote ki hoiyé, Iran, Amerikaye ki hoiyé, Irane ki hoiyé, onora ekká map diyan di, yián mas hoiyé, map or mazé uggwá hala lamba daira asé bái. Ó dola lekka asé de, ó mazé óilde Iranor border, ede óilde bái hala mata asé, yián óilde Omanor dhake bái. Te bái, ede Amerikar ziyán Abraham giya asé, Lincoln jahaz asé, aircraft carrier asé bái, e yiánor ede foijjonto bái Irane drone uggwá fathaiye. Irane drone uggwá bái ede foijjonto fathaiye. Te bái, Amerikar ziyán Abraham Lincoln asé, aircraft carrier bái, Irane bái jasusi goríbolla buli ore e drone ibare fathaiye de. Drone iba eddur dhaki giyé de, Amerikar eddur dhaki giyé de, e Abraham Lincoln ziyán jahaz giya asé, aircraft carrier, yián beci dhaki giyé goi mottor Amerikaye, e tunor mazé F-15 naki F-16 óibo, óite fare naki F-35 óite fare, Amerikar fighter jet ibine uçiyóre, tó bái Amerikaye ki goijjé, Iranore ziba ki félaiye, mane drone asé, onora drone iba soya, e drone iba, endilla drone hono iba de no, iba to furai di félaiye, endilla drone iba ziba Irane jasusi goríbolla buli Amerikar mane jahaz ókkol, aircraft carrier ókkol ainné de zin asé, inni nozor rakíbolla buli Iran fathai diba. Tó bái de, iba félai di félaiye, Amerikaye hoiyé de, bum gorí ore félai diba de, Iran hono ekka ham goríbo buli, mane Irane hamla goríbo buli, Amerika hoódde añára self defense, añára nizoré nize basaibólla bóliyoré añára hamla goijjí dé hoódde Iranor torfóttu ki ói fare no bái, Iran hoódde accá thík asé, honó somosya nái. Iran hoódde drone ibáre ze ham goríbolla bóli añára di feçaiyí, e drone ibáye ham ín gorí felaiyé, en hoiyóre bái Iranor torfóttu hoi. Mani ze mani Iran, mani Amerikar activity ókkol, zin sóbi ókkol luwa fore bái, drone ine hon hamla gorí fare, ín loi jasusi yó gorí fare bái, mani kamera asé inor mazé. Te Iran hoódde añára bekkín zin gora fore bekkín drone ibáre gorí felaiyí, somosya nái, mani felaile, Amerikaye mari felai dile honó somosya nái, en hoiyóre Iranor torfóttu hoiyé, mani Iran iyan eddúr gorom no, Iran hoódde somosya nái. Añára to zin gora fore drone ibár loiyóre, en drone gorí felaiyí, añára en sóbi, mani eçé añárar hañsé fura detail aigiyé goi, mut mat bái, niyala ekkán jinis sáf gorí buzá zadde, e drone ibár loi ze ham ín gora fore ín gorí felaiyí, mani Amerikaye doriyar mazé hálot solaiyé, ín bekkín ehón añárar bútore zankari aigiyé goi, drone ibá felaile honó somosya nái, en hoiyóre bái Iranor torfóttu juab di felaiyé. Te bái hazi ar híni Europe loi taallukot gorí nile hóbor onora só zibá report asé, iyan mane Iranor zibá intelligence minister asé, ibá IRGC, ibá IRGC mane terrorist list or mazé golai diye anla bóli Europe ore dhomki diye bái Iranor intelligence minister zibá asé ibár torfóttu. Te bái sirif iyan no, te ibá hás gorí re endilla 1400 foijjonto, mane 14,000 foijjonto Iraniyar, Iranor endilla university r endilla professor ókkole yó mani Europe, mani condemn goijjé Europe e IRGC group zibá asé ibáre. Ó mani terrorist list or mazé golai diye anla bóliyoré ki goijjé? Ó, intelligence minister or torfóttu dhomki diye anla bóli, mani tuáñra ziyán goijjó Europe ókkole IRGC terrorist list ot golai diyo, yiánor juab homa tuáñra, mani añára beci cúndor juab dim, Europe decor yó en hoiyóre bái intelligence minister or torfóttu hoiyé Iranor. Te yar bade endilla 14,000 foijjonto endilla professor ókkole yó university r condemn goijjé IRGC re terrorist list or mazé Europe e golai diye anla bóli. Te bái ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Iranor babote. Te bái hás gorí Iran sirif endilla 263 zon foijjonto endilla manúic endilla ki goijjé, endilla terrorist goijjé, mani zine Iranor hélaf ham ókkol goijjé, endilla Iranor manúic ekkán town ottu bái sirif ekkán town ottun 263 zon foijjonto bái ó ze protest goijjé bái ibáre uskai diye de endilla manúic ki goijjé, uskai diye de endilla protest goríbolla bóli Amerikar di zelattú tiañ hái háiyore bái tará aró manúic ókkole uskai diye, nize yó age age añitte aró zon manúic uskai diye. Endilla 263 zon foijjonto manúicore arrest goijjé sirif ekkán town ottun. Ekkán town ottun, mane endilla alok alok town ottu aró goijjé de asé, kintu ekkán, kintu bekkúne bout házar goijjé de asé, kintu mane sirif ekkán town ottu 263 zon foijjonto manúic giraftar goijjé Iranor torfóttu. Foila cúrut tulóti hoiyé añára ahíri, ahíri ekzon foijjonto añára giraftar gorí felaiyum, zune ki goijjé decor bútore protest gora cúru goijjé. Endilla Amerikar di Israelor hotá loire protest goijjé, ar zinor zoriya 3117 zon foijjonto manúic mara giyé, Iranor officially report mutabek 3117 zon foijjonto manúic mara giyé. Te bái inor bekkúnor zimma Amerikar di Israel, ar zun Iranor mazé Amerikar di Israel tiañ háire protest ókkol in goijjé de asé, ítarar uore Irane zimma tuli diye. Te zine goijjé de asé endilla ahíri ekzon uddá basi tuli diye, fottí ekzonore arrest gorí, fottí ekzonore sáza dim gorí Iranor torfóttu hoiyé. Te bái ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde bái, Amerikaye kiyólla hamla no gorér de bái, Israele furafuri kucíc gorér hamla goríbolla bóli, Amerikare moóndu diyóre hamla goríbolla kucíc gorér de bái, hamla kiyólla no gorér de bái, onora sóba. Endilla Iranor bútore bái, endilla Raciar advance, Raciar advance endilla military giya ókkol, endilla helicopter ókkol bái onora só. Endilla Iranor mazé ure de report or mazé bái hoiyé, endilla hon furafur, endilla mani endilla Mi 128, mane attack helicopter zin asé, ehón Iranor mazé ehón ki gorér activity mazé asé. Iranor uore alok alok zar mazé mane nozor rakér, Iranor fura decor mazé solafira gorér, Iranor bútore ehón Amerikaye kessú gorér né, gorér dóile juab di farfán. Helicopter holiyar bái, holiyar Raciar advance helicopter bái, lorai gorér helicopter. Te endilla ehón Iranor bútore asé bái, Iran, Raciaye foóñsai di félaiye. Te endilla dóile bái hámaka Racia, Amerikaye zodi hamla gorér dóile Irane to hámaka mozbut gorí hamla goríbo de Amerikaye ottu. Etolla Amerikaye kucíc gorér de hondilla hotá hoiyóre mamalare zodi furai di félai fare, cúndor óibo, Amerika to gunari no óibo. Kintu Israele hoódde ki Amerika to gunari óigoi. Israele Amerika to gunari ódde no asé, Iranor hamla ówa foredde. Israele furafuri kucíc gorér Iranor hamla óibolla bóli bái háziri. Amerikaye Donald Trump e hamla goríbolla no saá de kiyólla hoilé Amerikar beca beci luksan óibo de Amerikaye dekér, etolla bóli. Kintu mane advance helicopter aiccé foijjonto endilla Iranor bútore lorasora dehá zar, inde endilla Raciar torfóttu foóñsai diye de, ar endilla Cinattún beca beci support gorér, Raciattún bútore bútore endilla hátiyar ókkol fathar, Raciattún fathar, zinor zoriya Amerikaye hamla goitté beca beci dhorar. Te háziri ere Gazar bútore arekkán report táke, yián hoi bade bái alok alok decor hóbor hoiyum bái. Duror duror dec ókkolor bái, Folostin, Israel, Amerikar loi taallukat no gorér de endilla hóbor. Te háziri onora ekkán report foila cúrute Gazar bútore ziyán hoiyé, bái háziri ere Gaza no, West Bank or elakar mazé, Jerusalem ze elaka Baitul Mukaddas asé, e Jerusalem town iyanor mazé bái, UNRWA r office asé bái. Te UNRWA ekkán office óile dóile bái, iyanor mazé office or mazé fanir line asé wa. Office iyanor mazé a za gorér line, onora só, Israel neta bái, onora report or mazé dekó de, neta bái, itte nizor háte bái, nizor háte neta ói bade uggúa, neta ói baade nizor háte báin UNRWA ofisor mazé, UN or ofisor mazé faní zade báin fáikor lain haçi féladde. Mani gura fáik lain haçi de féladde báin UN or ofisor mazé faní no zaibálla buli UN or ofise duk fa fán bondo gorí UN e, UN Folostinottu neli zagói fán báin. Toi báin onora báfo. Israel or neta ókkol, Israel or mane neta honnúa boni fare de fán, mane zibáye en hoiye Folostini manúic ókkolore mari félai faijjum, Folostini manúic ókkol mori zagói, hái no faruk, loi no faruk. En hoi hoi mani illa boyan ókkol di fare diya. En hoi hoi mani illa kottor kottor neta ókkol ziín asé, manúic Yahudi ókkol asé, íinore neta. Hás gorí alok alok zagar óileyo onora report saile buzi fari beci zoruri hóbor. Toi hás gorí ore mani illa Dubai mazé ehón Russiar official ókkol loiyóre, illa Ukrainor official ókkol loiyóre, ar illa Amerikar official ókkol loiyóre hotá ókkol hoór, mani Amerikar official ókkol aiccé Dubai mazé, illa Ukrainor de Russiar official ókkol aile aiccé, tara mani hotá ókkol de kiyólla hoilé, ói zongore bon goríballa buli báin. Russiar de Ukrainor zong bon óibolla buli ore, ehón Dubai mazé zendilla mesalattu Omanor mazé boiyóre, Iranor de Amerikar mazé ze tension soler, deal ókkol goríballa zendilla kucíc goríbo hoó, cukkurbar de cúru óibo. Toi endilla exactly ek dhoilla illa Russiar de Ukrainor babode hotá mani deal ki bani, zeéngori deal gora fore, zeéngori agreement gora fore, en gorí ore Russiar de Ukrainor zong hótom óibolla buli ore yó, ehón Dubai mazé Amerikar official de aiccé, ar Russiar de Ukrainor duni decor official ókkol loi ehón hotá ókkol hoór, hoór báin Dubai mazé. Toi en hás gorí ore zong bondo óibo de yián bilkul dehá no zar, Russia Ukrainor zong kiyólla hoilé, in Amerika báin esa bade dhoilla dhoilla hoó, ótolla ba. Toi en hás gorí kessú no, nai zong bon goríbolla buli kucíc gorí en hoiyóre Nobel Prize magibo. Añí falana falana zaga mazé zong bon goijjí hoiyóre magibo. Ói zon báin illa Nobel Prize magibo, baade untu Venezuelar president ore kidnap gorí félaibo, baade Greenland ore tuaibo, Greenland ore kobza goríbo hoó, baade untu Iran ore hamla goríbolla sairó dhakottu mani hátiyar ani dibo. Yá baade nai, añí zong ore bon goríbolla sai, añáre Nobel Prize do. Zong duniyar mazé cúru gorí diba, kintu ítara amar zong bon goijjé, zong bon gorí manúic ókkolor zan zindigi basaiye, zan basaiye hoi hoiyóre, ítara Nobel Prize olla buli mani gau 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 gore. Óre giyat space or mazé tíyaila mattó. Toi en hás gorí Venezuelar manúic ókkol aijjó foijjonto ocántir mazé, zinor zoriya mani manúic ókkolore rastar mazé neiliyóre Venezuelar mazé protest ókkol gore, tara hoddé hondilla hoilé aijja macor uore foijjonto ói giyé goi, mani endilla, mani macor uore, mac foijjonto farai giyé goi. Toi endilla ziba ki asé, Maduro asé, endilla Venezuelar president ar ibar wife ore, mani ibar bou ore, endilla Amerika kidnap goijjé de. Toi eri félaibolla buli hoiyóre mani Amerikare mani bar bar, bar bar tara decor bútore protest ókkol gorer, mani, decor president ore eri félaibolla buli hoiyóre furafuri tara cántir sáte protest ókkol gorat asé. Toi en honó kanunor mazé goddari gorí Amerika yián goijjé. Yián bilkul kanunor mazé honókkan nai, yián niki aijja Iranor mazé goitto sár no fare, báin, hon fura duniyar mazé honó insaf no soler, báin, sirif power soler de, sirif power. Ere honó insaf no soler, aijja China, Russia, buzón báin, aijja sirif ekkán Iran, báin, sirif ekkán Iran loi de, ekkán báin Amerikar power hondilla, Amerika ekkán Iran loi de, bol no gore de, nizore nize báin, eddur confidence nai de Amerikattun, endilla Iranor uore hamla goríbolla buli báin, buzón niya? Toi báin, toi noromor uore doro duwa, noromolla buli Amerika doro ói giyé duwa. Toi zeén ók, kintu báin decor manúic ókkol beca beci ocántir mazé, ekkán nizor decor uggwá president, nize, nizora baiccé de uggwá president, decor maincé bedda gottó nora, bec maincé muhábbot gorer séppa. Toi decor manúic ókkol nire protest ókkol gorer. Toi Amerika ye mani ki goríbolla buli, eri félaibolla buli ere, en hoiyóre hoór. Toi báin házir arekkán ahéri hóbor Japanor babot báin. Toi onorar ekkán añí fusár goijjum de, toi báin endilla gorí hóbor hoilé keno, mani alok alok zagar hóbor hoilé. Toi báin házir fura duniyar mazé báin sirif hono Russia, Ukraine or gín hóbor. Toi alok alok zagar mazé beca beci hóbor ókkol asé. Añí toi onorare Palestine babote ar Iran loi taallukat gorí dilla, Middle East loi taallukat gorí dilla hóbor añí onorare hár din inore explain hámaká gorí. Toi báin házir sirif hono mamela ere soler de no, hon fura duniyar mazé báin aijja ziba din soli giyé báin, ibattun bára aiyér de háila din ziba asé báin, iba 100 guna hóraf. Kiyólla hóraf hoilé báin, gom din no aibo báin, zeto zeto hóraf aibo giyé de din ibattun aiyér de iba aró hóraf, iya bade aiyér de iba aró hóraf, iya bade aiyér de iba aró hóraf báin, ere bála ói aiyér de din hín nai. Amerika zin báin zong bon goríbolla deil on, in kessú no báin, zong bon óibo hon bilkul no lage. Ek hono torika loi dehá no zar báin, Amerika zong bon goríbo de kiyólla hoilé, Amerikar hotá honikka no mane báin, Amerika nize baze hamin gore de tolla Amerikar hotá honikka no mane báin. Toi báin házir Japanor babot hóbor ziyán hoiyé yián óilde báin házir Japanor mazé borok foronor zoriya 35 zon foijjonto bohomor mazé manúic mara giyé bóle báin. Borok foronor zoriya hoçé báin Japanot 35 zon foijjonto manúic illa mara giyé hoiyóre báin report or mazé hoór, 390 zon foijjonto manúic gáil óiye báin, 390 zon. Toi báin onora báfo sai borok hondilla, borok forer fán lager, borokor tuan, tuanor dhoilla eri direct. Toi báin házir Japanor onora só situation hondilla hóraf, onora sóbir mazé dehá zar borokor halot hondilla. Toi zeén ók, kintu Japanor mazé endilla halot hóraf soler, Amerikar bútore ehón beca beci protest ókkol soler, kiyólla hoilé ICE r uggwá ziba ki asé ba, endilla uggwá group Amerikar Donald Trump or torfóttu uggwá ziba Fulic nelai diyé, immigration ore dóribolla buli. Ei ICE ibar zoriya ehón Amerikar bútore beca beci protest ókkol soler. Ehón Iranor bútore ze protest ehón bon gorí félaiyé Iran bane, kintu Amerikar iín bon gorí no farer Amerikai. Kiyólla hoilé Amerikai bane Iranor bútore protest gorór yían sail duwa. Kintu bane aijja Iranor bútore to bon ói giyé de protest gorá, kintu Amerikar bútore endilla protest cúru ói giyé de, endilla protest cúru ói giyé de, Donald Trump sáb ehón bon odda gorí no farer bái. To bái gat ar zanolla kuille, zar ganatte fore, ehón direct Amerikai borabor Donald Trump nize foijjé gatot tohón. To bái zano aijjar hóbor de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, channel subscribe goriba, bec kom óile comment ot hoiba. Assalamu alaikum.